putih berlari, berlari sangat kencang. Serigala mengejar di belakang berintai. Untungnya ada seekor anjing hitam menerjang untuk menyelamatkan temannya. Sungguh Aku adalah aku. Fajar di padang rumput terkoyak oleh serigala yang melolong. Mata serigala itu lapar selama 3 hari. Dengan panik mengejar domba putih. Taringnya memancarkan cahaya dingin. Dia hanya beberapa meter dari pantat domba. Domba putih berkuku 4 berlari dan berteriak seumur hidup. Kau menyelamatkanku. Sapi itu duduk di bawah pohon tidak jauh dari sana. Mendengar teriakan minta tolong melihat ke atas. Itu serigala. Takut setengah mati. Berlari jauh ke dalam hutan. Aku berlari dan menggelitik serigala ini terlalu keras. Tandukku ini tidak bisa menahan taringnya. Kuda sedang menyebarkan bunga di rumput gambar serigala. Pahami situasinya segera. Jangan berbalik berlari seperti orang gila. Rambut coklat menari tertiup angin. Ini disebut kuda tanpa henti. Hanya ada satu pikiran di hatiku. Sejauh mungkin dari serigala. Keledai ingin berkumpul untuk melihat apa yang telah terjadi. Dapat melihat dengan jelas Lan setelah langsung mengubah warna wajah. Kamu diam-diam berlari di sepanjang rumput. Takut serigala mencium Anda. Itu buruk. Babi digantung makan melewati lubang lumpur. Melihat bayangan serigala itu mengirimkan suara lem aneh. Berguling dan merangkak menuruni bukit. Tubuh gemuk ia terjatuh di sisi tanah. Ada juga rasa ritme. Aku benci tidak berlari cukup cepat. Kelinci bersembunyi di dekat gua sambil menggigit wortel. Aku mendengar suara melihat ke atas. Jiwa akan terancam terbang dan segera kembali ke gua. Aris akan diserang oleh serigala. Di saat putus asa, seekor anjing melompat keluar dari rumput seperti kilat. Dia menerjang serigala itu tanpa rasa takut. Anjing itu menggigit leher serigala. Sakit gigi serigala, mulut pecah-pecah. Perjuangan putus asa. Tapi Anda tidak bisa lepas dari sejarah anjing. Pada saat anjing bernafas, serigala itu akhirnya melarikan diri. Untuk melarikan diri ke hutan dengan ekor tergenggam. Aris takut pulang. Sekelompok orang yang disebut teman segera berlari. Suara sapi menggelegar. Mengapa Anda tidak mengatakannya begitu awal? Adegan Lan yang hebat. Aku bisa menerbangkannya 3 colokan dengan memutar kakinya. Jadi dia tidak bisa menemukanku dan membuatku melukis wajah menyesal. Mengapa Anda tidak memanggil saya kuku saya kuat? Kuku yang bisa membuka kepala serigala. Pastikan dia tidak sombong lagi, keledai. Jika aku berteriak selama 1 jam. Keberanian serigala itu juga harus ditakuti. Tepat di mana Anda jatuh ke tanah. Babi itu mengguncang telinganya begitu besar sehingga aku membungkuk ke depan. Kita bisa melempar serigala itu dari tebing. Biarkan dia tahu betapa baiknya aku. Kelinci juga ada di sini. Aku yang tercepat. Saya dapat menelepon seseorang untuk membantu. Pastikan Anda bisa mengusir serigala itu. Hanya anjing yang menyelamatkan domba diam-diam berbaring di satu sisi. Dia menatap domba-domba itu dengan lembut, tanpa kata membual. Kisah ini bercerita tentang teman sejati
Tidak pernah ada yang mengucapkan kata-kata baik untuk saat itu. Itu ketika Anda dalam kesulitan. Orang pertama yang melindungi Anda dengan tindakan apa yang biasanya ditawarkan. Tidak harus tulus ketika bahaya sudah jauh, tetapi menjangkau layak mendapatkan teman yang mendalam. 4. Ingat, mulut manis tidak dihitung sebagai Anda. Tindakan nyata adalah persahabatan sejati. Dan berguling